صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا ومولانا محمد، المبعوث رحمة للعالمين كافة، وعلى آله وصحبه ومن تبعه إلى يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تدفع بها عنا الطعن والطاعون، يا من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير. Hadratal mukarramin, para alim ulama, para masyayikh, para guru, sadatinal alawiyin, para habaib sè hadir, wabil khusus pengasuh Majelis Shalawat Hasbana, Ananda Non Muhammad Hasan, Muhammad Ahsan Komarizaman. Ahsan apa Hasan? Karena pottrana kamma bânnya'. Kompoy bânnya', pèyo' bânnya'. Mon katoronan rama, pèyo' ka bâbâ jumlana pon 140. Dâ' ka samadhâjâna para lora, para bângaseppo, jhughân samadhâjâna pejabat sè hadir, baik sè dâri pemerintah daerah Bândâbâsa, jhughân dâri aparat kecamatan, Pak Camat, bân samadhâjâna perangkatta, Pak Danramil, Pak Kapolsek, bân jhughân Pak Tenggi, bân samadhâjâna perangkat dhisa. Para pengurus Nahdlatul Ulama, mulai dâri ana' ranting, ranting, MWC, ngantos cabang sè hadir. Pengurus MUI, sè bâdâ neng è kabupaten, hadir Al-Mukarram Kiai Haji Asy'ari Pasha. Dâri PC jhughân bâdâ sè hadir ghellâ', PCNU, bân ta' loppa samadhâjâna ikhwan dâri Majelis Sholawat Rabbana sè ampon nompa' elem ghellâ'. Adâ' sè ngabbher. Warga Nahdliyin, muslimin, muslimat, khusussa ca-kanca pengurus Tanazzaha, Kè Irfan sapengurusan, jhughân pengurus tingkat kecamatan, para santrè bân alumnus Pesantren Ginggung, wali santrè Pesantren Ginggung, bân dâri pesantren-pesantren sè laèn sè hadir. Jhughân jheng-manjheng Banser, ghâ-ghâghâ Banserra. Alhamdulillah. Asokkor dâ' ka Hadrat Maulana Azza wa Jalla, cangkolang Habib Rabi, cangkolang. Kaulâ nèka ghi' bhuru malem mangkèn ta' ngangghuy walker, ta' ngangghuy tongket. Malemma neng Posokè kaulâ ghi' ngangghuy tongket. Alhamdulillah, ollè barokana kaulâ kè seppo bisa melepas walker. Tantona majelis è malem mangkèn luar biasa. Sè ka'dimma acarana sè palèng otama èngghi ka'ènto Dzikrul Haul bi Hadratil Jad Al-Abid Billah Kiai Muhammad Hasan Ginggung bân samadhâjâ para auliya muassis pendahulu Pesantren Ginggung. Bân jhughân èmeriahaghi kalabân majelis sholawat. Duwâ' acara nèka bisa dhâddhi wasilah kaangghuy aghrudus rahmat Allah, syafaat Rasulillah. Moghâ-moghâ sè hadir samadhâjâna mowang bâkto bân tenaga rabu dâ' ka'dinto majelis ngaollèya syafaat Rasulillah. Ngaollèya karomata Hadratus Syekh Al-Arif Billah Kiai Muhammad Hasan. Barokana nafahatta bân asror-asror èpon fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Kaulâ bâk semolo la pot-lopot adhâbu, karna kaulâ nèka langsung dâri Pesokè, Surabaya, Surabaya, Bârâmbâsa. Kaulâ ta' nyamper ka Ginggung. Kaulâ ghellâ' sèyang ghi' katemmo bi' Ketua PCNU Bârâmbâsa neng è Surabaya. Rapat PWNU. Halal bihalal bân peringatan satu abad Nahdlatul Ulama. Alhamdulillah, èparèngè èdhi bi' Allah bisa ngladhinin majelis ka'dinto è malem mangkèn. Saèngghâ moghâ-moghâ samadhâjâna ngaollè ridhona Allah, syafa'ata Rasulillah, karomata kè seppo, barokana kè seppo, saèngghâ bisa tekka hajat, hajat dhunnya bân akhèrat, hajat kènè' atabâ sè rajâ. Amin ya rabbal alamin. Para tarètan, para hadirin hadirat sekalian, akhir-akhir nèka neng Indonesia bâdâ arus atabâ gelombang sè bersimpangan. Arus bân gelombang sè berseberangan. È satu sisi, maksiat luar biasa majuna. Musibah bân bencana è naghârâ nèka terjadi è man-ka'emman. Baik ghânèka bencana alam, musibah penyakit, termasuk penyakit corona, penyakit ta'un, penyakit menular, 2 taon bâ'-abâ'na tarakat berarti. Tarabi ta' bisa tarabi areng-bhâreng, ta' bebas. Atellasan ta' bisa. Maghâli non ghi. Tapè di sisi lain, para tarètan, majlis sholawat, jamaah sholawat luar biasa dahsyat berkembang dan bertumbuh è man-ka'emman, bagaikan jamur di musim hujan. Mulai dari ibu kota Jakarta sampai ke kota, jhughân kotamadya, kota kabupaten se-Indonesia. È Gunggung bhâi, è Gunggung nèka bâdâ tello' majelis, Pak. Bâdâ majelis Tamru, dhi'en Non Naufal atau Hasan Naufal. Bâdâ majelis Al Khair, dhi'en Non Digo, Muhammad Hasan Maulana, ècellok Diego, Diego Maradona. Karena alè' bhudhâ pancèn senneng bal-balan. Pas sè terakhir, sè rabu samangkèn nèka majelis selawat nyamana Hasbana. Hah? Di mana itu? Oh, ghi' bâdâ Anta Badrun polè. Empa', para tarètan. Kaulâ andi' ana' buah è lembaga ekonomi PWNU, andi' supermarket berjaring, dhi'. Nyamana Hasbuna. Singkatan dari Hasil Buah Nusantara. Karena essèna ajhuwâl sayur-sayuran bân buah-buahan lokal. Ngaghâli mangkè, moghâ-moghâ nèka bertanda jhâ' yèn Allah Ta'ala ghi' sayang dâ' ka umat Islam, umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terutama sè bâdâ neng è Indonesia. Jumlah umat Islam palèng bânnya' sadhunnya nèka neng Indonesia. Selama bangsa Indonesia, cokop, cokop. Cokop, sèttong cokop, bânnè toko. Selama bangsa Indonesia nèka adzikir, taqarrub, maca selawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka barokana moddhâ bisa ètengalè bân bisa èrassa'aghi. Bânnè ghun èbâca neng hadis-hadis Nabi, tapè jhughân è dhâbu-dhâbuna Allah sè bâdâ neng è Al-Qur'an, tapè bisa ètengalè bân bisa èrassa'aghi. Di antarana dhâddhi buktè jhâ' yèn sholawat nèka bisa makompol umat bân masyarakat. Nèka kenyataan. Èngghi napa bhunten? Terutama èmolaè shalawat Habib Syekh bân habib-habib sè laèn. Gus-gus, lora-lora, non-non. Nèka bisa makompol umat, seppo, satengnga seppo, remaja, pemuda, kompol, kan? Musik bisa makompol, dangdut bisa makompol, tapè ta' bisa ajembhârraghi atè, ta' bisa nennangngaghi atè, ta' bisa ngèbâ barokah bân syafaat Rasulillah. Ngaghâli non ghi, nèka patot èsokkorè. Jhughân nèka dhâddhi buktè jhâ' yèn sholawat nèka lakar aropa'aghi sala sèttong cara kaulâ bân ajunan kaangghuy mojhi bân nyambhung sareng Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bân bisa nyambhungngaghi atèna umat. Sholawat. Bânnya' sholawat sè anggotana nèka na'-kana' dât-ngodâdân sè lambâ' tokang ngènom, lambâ' ta' abhâjâng, tapè kalabân majelis sholawat bisa berubah 100 derajat. Nèka subhanallah. Ngaghâli non ghi, para tarètan. Karena lakar sholawat atabâ aghâma ta' bisa èpèsa'aghi bi' sholawat. Ta' bisa. Ngajhi pastè asalawat. Èngghi napa bhunten? Asolat pastè maca salawat. Kaulâ bân ajunan minimal wajib maca salawat sangang kalè saarè samalem, kecuali wudu. Dâ' remma, ghi' asolat. Mon korang dâri sangang kalè, berarti ta' abhâjâng. Dhuhur, tahiyatta bârâmpa? Dua. Dua pon. Asar, tahiyatta bârâmpa? Empa'. Maghrib. Dua. Ngoca' sèttong, coba berarti ta' tao bhâjâng maghrib. Maghrib dua, para tarètan. Tahiyat awal bi' tahiyat sani. Tahiyat nèka kan bâdâ salawat, bân kodhu, karna nèka rukunna solat. Berarti orèng mon ta' sasolat, ta' aghâmana gumbing. Solat nèka ibarat bhâdhân padâna pangapora, sèra alias cèthak. Mon cèthakka èlang, maka bhâdhânna rosak, bhâdhânna bucco'. Èngghi napa bhunten? Islam tapè ta' abhâjâng, ghi KTP malolo Islam. Ngaghâli non ghi, napa bisa maso' sowarghâ? Bisa kor maca syahadat, tapè nyèpper ghâllu ka naraka. Nyèpper ka naraka. Nyèpper ka bârung satè nyaman, bro. Èsassa ghâllu è naraka. Ngaghâli, asolat sangang kalè, pon dhuhur, asar empa', maghrib ennem, isya bârâmpa? Dua. Dua, bâllu' pon. Sobbhu, Bu? Satu. Sobbhu sèttong persis sama. Dhâddhi lakar aghâma ta' bisa èpèsa'aghi bi' sholawat. Nèka sèttong. Hola bellina Allah. Ngaghâli non ghi, neng è kètab karangnga Al-Imam Al-Arif Billah Abil Jamal Muhammad Thohir bin Ibnul Hasan bin Umar Al-Qattani Al-Hasani Al-Maghrabi. Nèka bellina Allah. È kètabbhâ beliau èdhâbuwâghi, "Idza kana inda dzikris sholihin tatanazzalur rahmah wa bil ahra an-nabi sallallahu alaihi wasallam." Dhâbu nèka jhughân ènukil sareng Imam Sufyan Uyainah, coma musnadda hilaf. Dhâremma artèna para tarètan, arè kalana è sèttong kennengngan ènga' majelis malem mangkèn. Nèka but-nyebbut bellina Allah. Kèseppo nèka pon jelas alim, min auliya'is sholihin, bân ghuru. Ngaghâli non ghi, pon adâ' ngabâtèrraghi walina kèseppo, bahkan wali kutub, sadhâjâna para ulama, bahkan samadhâjâna para habaib, para tarètan. Kè Hamid Pasuruan saos nyantrè ka kèseppo bân Rebbhu. Rabu saamponna kèseppo omor sekitar 100 taon. Ngaghâli non ghi, ca'èpon manabi Kè Hamid ka Gimbu, coma nyemma' ka kèseppo, mèrengngaghi dhâbuna kèseppo, Kè Hamid ajâwâb, "Èngghi, èngghi," sè laèn sobung kènèng. Mèlana Kè Hamid manabi entar lèbât jhârâghân mèyos, nèka toron dâri katoju'na mobil para sareng nyaè èparèksanè ca'èpon, "Napa, oh, Yai, napa sungkan pendarahan, apa? Pendaharan?" Bhâsa Jhâbâ, kaulâ kan bhâsa tabu' Madhurâ. Dhâbuna Kè Hamid, "Oh, enjâ', soalè aku nglèwati guruku Hadratus Syekh Kiai Muhammad Hasyim." Kè Hasyim Asy'ari takdim ka kèseppo dâ-padâ santrèna Syekhona Kholil, coma jhâu jara'na. Kèseppo mondhuk Syekhona Kholil taon 1858. Noro' abângon pondhughâ Syekhona Kholil bin Abdul Latif Bengkala. Maka èpakon adu'aaghi sareng Kè Kholil, du'aaghi, "San, ya' lombhung adâ' bherrâssa la." kaangghuy tokar. Kaulâ, Jung, kaulâ, Bhing, acarèta ka Nyai Halimah, nèka ponakan. Kaulâ, Bhing, èpakon ghuru, èpakon adu'a, ta' tèdung, Bhing, dhâbuna Kè Seppo. Mulai dâri maghrib sampè' asar kalagghuna, karna èpakon sorè. Sorè ètèmbhâli polè sareng Syaikhona Kholil. Dâ' emma Hasan, karna Kè Seppo nèka mondhuk Syaikhona Kholil 3 taon, 2 taon ngaddhâng, sataon ngajhi. Dâ' emma Hasan, ka'dinto, kaulâ, Bhing, ètèmbhâli kaulâ. Dâpa' è adâ'na dâlem pas Syaikhona adhâbu, "Ella, la, San, ambu adu'a, ossa' lombungnga, la, San." Ghâlina nèka, para, nèka ètolès è sejarah, para. Mèlana è bâkto dibentuk panitia Komite Hijaz taon 1926, Kè Seppo usiana sekitar pon 85 taon. Nèka Kè Hasyim Asy'ari mènta restu ka Kè Seppo. Ghâlina nèka, kabâli alimma luar biasa, sering mendatangi Bahtsul Masail NU. Onèng bâdâ Bahtsul Masail neng Pasuruan, para. Neng è Pasuruan, Bahtsul Masail bâdâ kiyaè nyamana Kè Nur Yasin. Nèka bâli jhughân. Mondhuk è Syaikhona Kholil 3 taon. Terros ngallè ka Ginggung 3 taon ghi' bâdâna Kè Seppo. È bâkto Bahtsul Masail nèka carètana Ustadz Humaidi Pasuruan. È bâkto Bahtsul Masail nèka bâdâ perbedaan pendapat kiyaè-kiyaè, terutama antara Kiai Nur Yasin sareng Syaikhona Hasyim Asy'ari. Kiai Hasyim Asy'ari dhâbu kiblatta Masjid Pasuruan bâk ka dâjâ sakonè'. Dhâbuna Kè Nur Yasin loros, adebat ngangghuy dalil masing-masing. Kè Seppo ragu, ca'èpon. Kè Muhammad Hasan ragu, diem sadhâjâ. Nèka takdimma ulama lambâ'. Bâdâ sè seppo, akhlak, bânnè andi' samangkèn. Polana bâ'-abâ'ân lulusan luar negeri, ketemu bi' kiyaè langghârân sè seppo, mon lambâ' nyèyom tanang, samangkèn tanang soro sèyom. Ngaghâli ulama lambâ' enga' nèka takdimma para tarètan, dâ' ka sè seppo napa polè dâ' ka ulama. Diem sadhâjâ. Terros Kè Nur Yasin ètanya'aghi sareng Kè Seppo, Kè Muhammad Hasan, "Bâdâ napa, Cong?" "Ka'dinto, Kiyaè, menurut abdhina kiblatta Masjid Pasuruan loros, ca'èpon Kè Hasyim Asy'ari bâk semmo ka dâjâ sakonè'." Jâwâbbhâ Kè Seppo ta' abhilâ Kè Nur Yasin, jhughân ta' abhilâ Kè Hasyim Asy'ari. Napa dhâbuna? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma bainal masyriq wal maghrib qiblatun." Antara bârâ' bân tèmor nèka dhâddhi kiblat. Dhâddhi, èpaloros èngghi tettep kiblat, bâk ka kanan, ka dâjâ, èngghi tettep kiblat. Mèlana kaulâ heran, bâdâ orèng abângon masjid pan-mapan, ègaris. Èbâk ka pattu, ka kanan, sè ka kiri. Arapa ma' nyarè lako? La paloros bhâi, para tarètan. Pokokna bâdâ bârâ' ghânèka kiblat. Bâcaan kompas, ma' parcajâ ka kompas. Parcajâ ka madhab Syafi'i. Menurut Imam Syafi'i, pokokna dâ' bârâ' kiblat. Padâna Masjid Ampel, lambâ' Masjid Ampel, masjiddhâ Mbah Raden Rahmat Waliullah, ghuruna para auliya. Kè Kholil ghuruna ulama Nusantara. Dâremma para tarètan, è bâkto ghânèka kiyaè-kiyaè sè bâdâ è ka'issa' bâdâ sè adhâbuwâghi Masjid Ampel kodhu bâk ka dâjâ sakonè', bâdâ sè adhâbuwâghi dâ' lao' sakonè'. Pas bâdâ morèdda Syaikhona Al-Arif Billah Raden Rahmat, nyamana Mbah Bolong. Mon ta' kalèro nyama aslina Kè Soleh, para. Julukna Mbah Bolong, mon ta' kalèro. Tapè julukna sè jelas Mbah Bolong. Anapa ma' èjuluki Mbah Bolong? Karna bâdâ bâkto perbedaan kiblat nèka, ca'èpon Mbah Bolong, "Enjâ' la kiblat loros, ta' osa bâk nganan bân kiri, loros." Bâ', anu, masing-masing ta' tarèma. Oh iyâ, mon ta' tarèma, ya' tèngghu. Tèmbu'na pangimaman èpabhullong bi' Mbah Bolong. Èpabhullong èabâssaghi Ka'bah paddhâng. Nèka bâli. Nèka santrèna bâli dhâddhi bâli. Dhâddhi ca'èpon Al-Arif Billah Abul Jamal, dâ' remma para tarètan. Arè kalana è sèttong majelis para auliya nèka èsebbhut-sebbhut asmana, èpojhi, nah, kaulâ bân ajunan ghi' bhuru nyarèta'aghi jhughân. Arè kalana nyarèta'aghi autografina, biografina, pola tèngkana, bulângnga akhlakka, maka rahmat agrudus dâri langngè'. Nah, kali non ghi para wabil ahra an-nabi, napa polè but-nyebbhut Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duwâ' pon èsebbhut kabbhi è majelis. Moghâ-moghâ sadhâjâna sè hadir, panitiana sè ngaghungè compo', almarhum Haji Husin, rajina ghi' bâdâ, Bu Fatimah, jhughân pottrana almarhum Nanda Muhtarom, jhughân adi'na, bân samadhâjâna sè terlibat kegiatan nèka, moghâ-moghâ èbâles sè terbaik bi' Allah. Moghâ-moghâ kabbhi parèngna kobul hajatta. Amin, ya rabbal alamin. Nah, kali nangki para tarètan, para hadirin hadirat sekalian. Bânnya' para tarètan fadilah-fadilah amolja'aghi ulama, napa polè ulama sè auliya sholihin, bâli-bâlina Allah sè sholihin sadhâjâ. Napa polè? Neng è sèttong hadis Rasulullah adhâbu, "Akrimul ulama, fa innahum indallahi kurama mukramun." Molja'aghi para ulama, karna mereka rèya aropa'aghi kabulâ-kabulâna Allah sè molja di sisi Allah bân èmolja'aghi bi' Allah. Tapè ulama sè maksod ka'dinto èngghi ka'dinto para ulama, para alim sè ngaghungè èlmo syarè'at Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sè èlmona nèka èdhâsarè kalabân taqwallah. Èlmona nèka mancep dâ' ka khasyatullah. "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Angèng pastèna tako' dâ' ka Allah para ulama. Nèka sè èmaksod orèng sè alim, sè pènter, sè èlmona nèka èdhâsarè kalabân taqwallah, tako' dâ' ka Allah. Bânnè ghun iman. Orèng iman belum tentu takwa ka Allah. Bâdâ orèng parcajâ ka Allah, tapè mabudhuwân pèssè. Bâdâ orèng takwa kepada, iman ka Allah, Rasulullah, kètab-kètabbhâ Allah, kiamat, iman. Tapè ngarampasan tanana bisa, misalla, mon bâdâ. Tapè dolim kepada manossana, dolim ka tatangghâ, bângal ka orèng towa, nèka ta' takwa ka Allah. Karna mon iman nèka keyakinan sè bâdâ è atè, takwa Allah ngalaksana'aghi parèntana Allah, ajhâuwi larangan-larangan Allah. Èlmo napa bhâi, para tarètan? Èlmo umum atabâ èlmo aghâma, kor èdhâsarè kalabân takwa Allah, maka èlmona manfaat. Ca'èpon ulama-ulama salaf, ulama-ulama seppo, èlmo sè èdhâsarè kalabân khasyatullah, kalabân takwa dâ' ka Allah, pastè dhâddhi èlmo sè manfaat. Èlmo umum atabâ èlmo aghâma. Èlmo aghâma saos, èlmo aghâma. Tekka' la ngartè aghâma, tekka' la ngartè aghâma. Ngaghâli nangki paham aghâma, bahkan pènter aghâma. Tapè dhâng-kadhâng èlmona ta' èlakonè. Buktèna, pènter aghâma, tao mondhuk, tapè bângal ka orèng towa. Ini kan berarti ilmu agama ta' èdhâsarè ka khasyatullah. Pènter agama, nèka nanti. Tapè ilmu ta' èamallaghi bânnya', Pak. Pènter agama, tapè korupsi. Pènter agama, tapè co-ngoco orèng. Tao jhâ' co-ngoco orèng haram, tao. Tapè èlakonè endi? Karna napa? Èlmona ta' èdhâsarè khasyatullah. Jhâ' sala'aghi agama, jhâ' sala'aghi pondhuk. Ngaghâli nonji, tapè tèngghu napa orèng ghânèka takwa ka Allah, napa enten? Karna mon orèng takwa ka Allah, èlmona pastè manfaat. Bâdâ èlmo nèka mubazir, pokokna pènter ghi pènter dhibi', tapè èlmona ta' bisa èmanfaataghi sareng ommat, sareng masyarakat. Dhâddhi èlmona mubazir, para tarètan, para hadirin hadirat sekalian. Nah, sè èmaksod alim ulama è ka'dinto, ulama sè èlmona èdhâsarè taqwallah bân khasyatullah, tako' dâ' ka Allah. Para tarètan, para hadirin hadirat sekalian, bânnya' para tarètan. Kadhi ponapa kaotama'anna amolja'aghi ulama, napa polè bâllina Allah? Bânnya' sarè. Sala sèttongnga ècarèta'aghi bâdâ neng è kètab An-Nawadir, karangnga Imam Syihabuddin Al-Qalyubi. È ka'issa' sahabat Ka'bil Ahbar. Sahabat Ka'bil Ahbar nèka sahabaddhâ Kanjeng Nabi sè menguasai kitab Taurat, kètabbhâ Nabi Musa. Karna èajhâri langsung sareng ramana, ramana dâri ramana pon. Neng manabi ajunan biyasa maos diba', kan bâdâ, kan? Al-haditsus tsani an Atha ibni Yasar an Ka'bil Ahbar, qala 'allamani abi Taurata illa sifran wahidan kana yakhtimuhu wa yudkhilu sunduq. Falamma mata abi fatahtuhu fa idza fihi nabiyyun yakhruju akhiraz zaman, mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bis Syam. Yaqussu sya'rahu wa yattaziru ala wasatihi. Yakunu khairal anbiya'i wa ummatuhu khairal umam, bân seterusnya. Nèka sahabat Ka'bil Ahbar. Dhâbuna sahabat Ka'bil Ahbar, para tarètan, lagghu' è dina kiyamat. Nèka Allah Ta'ala bhâkal menghisab, memperhitungkan sadhâjâna amal kalakowanna kabulâ-kabulâna, baik manossa atau jin. Kaulâ ta' acarèta jin, tako' dâteng para tarètan. Sè penting manossa. Lamon kalakowanna lebbi bânnya' kabhâghusânna ètèmbhâng bi' kajhubâ'ânna, maka bi' malaèkat ètonton ka sowarghâ. Lamon kalakowanna nèka lebbi bânnya' kajhubâ'ânna tèmbhâng bi' kabhâghusânna, maka bi' malaèkat ètonton ka naraka. Laju bâdâ sèttong kabulâ sè bi' Allah Ta'ala èpakon malaèkat Jibril kaangghuy èentarè bân ètegghu' tanangnga. Laju Allah Ta'ala adhâbu ka malaèkat Jibril, "Jibril, tanya'aghi ka sang kabulâ jiyâ, apa dhibi'in tao sèttong majlis bi' orèng alim? Apa tao ngajhi ka kèyaè? Apa tao ngajhi ka bâllina Allah?" Ètanya'aghi bi' malaèkat Jibril, "Din, Din, apa dhisana la nyamana?" Bondo Arum. Bondo Arum. Sanudin, Bondo Arum. Bâ'na tao entara ka pangajiân apa enjâ'? Enten, mon katandhâ'ân sepput. Pangajiân ta' torassa. Malaèkat Jibril ngadhep ka Allah. Ya Allah, ajunan langkong ngaonèngè kabulâna ajunan. Abdhina ampon atanya. Ghi pancèn Allah Maha Ngaonèngè, ta' parlo èjellassaghi Malaèkat Jibril, tapè kaèntokan mola ka kaulâ bân ajunan. Bhunten kaènto Allah ta' onèng rassana entar ka majlissa orèng alim. Tanya'aghi polè Jibril, apa dhibi'na iyâ tao ju'-toju' bi' orèng alim, atabâ abhâreng dhâ'âr bi' orèng alim? Tanya'aghi polè, bân tao rassana ju'-toju' bi' orèng alim? Tao rassana adhâ'âr bi' orèng alim? Enten Malaèkat Jibril. Mator polè Malaèkat Jibril, èpakon polè bi' Allah, tanya'aghi polè Jibril, apa dhibi'na tao mencintai orèng alim? Kaulâ bân ajunan rabu ka'dinto bânnè napa? Karena cinta ka aulia, cinta ka kè seppo. Ngarep barokana kè seppo. Ngaghâli Hadratus Syekh Al-Arif Billah Kiai Muhammad Hasan. Ngagungngaghi bâllina Allah. Karena para tarètan, ngagungngaghi bâllina Allah, ngènga'è bâllina Allah, nèka hakèkatta kaulâ bân ajunan ngagungngaghi Allah. Anapa? Karena mereka nèka kabulâna Allah sè istiqomah alaksana'aghi parèntana Allah, ajhâuwi laranganna Allah, bân aberri' bulângan dâ' ka ommat ajhârân-ajhârân syarè'at sè èbhâkta sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka dhâbuna para ulama sufi. Maka hakèkatta arè kala kaulâ bân ajunan ngalem bâllina Allah, èngghi ngalem Allah. Arè kalana bhâdhân kaulâ bân ajunan nèka ngènga'-ngènga'è carètana para bâlli, wali songo, wali-wali kutub, wali abdal, wali anjab. Dâremma para tarètan, hakèkatta kaulâ bân ajunan nèka èngghi mojhi Allah. As-sana'u alaihim fil haqiqah as-sana'u 'alallah. Fal murad bi ta'dhimihim ta'dhimullah wa bi dzikrihim dzikrullah. Mèlana arè kala bâ'-abâ'ân ngagungngaghi para bâlli, ngayakin barokana ajunan bân umat Islam warga NU, ngaghâli Ahli Sunnah wal Jamaah, terutama An-Nahdiyah, èko biyasa rombongan ziarah ka Wali Songo, ziarah ka makomma ghuru para aulia. Lah nèka hakèkatta bâ'-abâ'ân ghi saongghuna adzikkèr ka Allah. Karena napa? Barokah bân karamatta wali nèka saongghuna mukjizatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena nambâ ngayakinaghi bâ'-abâ'ân dâ' ka kabhendherranna risalah sè èbhâkta sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon bâ'-abâ'ân enga' Isra Mi'raj mukjizat, laju bâ'-abâ'ân mèreng carèta Sunan Cirebon, Sunan Gunung Jati, atakbir neng è Pantai Cirebon, sholat duha. Sajâdâna èsabâ' è aèngnga tasè' ngambâng, èteddhâ' tettep ngambâng. Takbir sholat duha du raka'at neng è Cirebon, salam dâpa' ka negara Cina. Bân nèka bânnè carètana Marmoyo Marmadi, Pak. Buktèna bânnya', palèman dâri Cina abhâkta nyamaè. Mangkana makomma Sunan Gunung Jati bânnya' ukiran-ukiran Cina sè pon maso' Islam. Bân nèka dhâddhi legenda Sunan, bellun karamat Raden Rahman, Sunan Giri, Sunan Derajat. Nèka kabbhi lebbi ngayakinaghi kaulâ bân ajunan dâ' ka kabhendherranna aghâma Islam, risalah Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka hakèkatta mon bâ'-abâ'ân nèka ngènga'-ngènga'è bâlli, ngakholè bâlli, hakèkatta èngghi dzikkèr dâ' ka Allah. Ngaghâli nangki, nah, malem mangkèn dobel nèka. bâdâ shalawat, bâdâ zikrullah. Insyaallah, nah, rahmat agrutus, insyaallah. Bân kabbhi insyaallah èridhoè sareng Allah, èsyafaatè sareng Rasulullah, bân ngaollè barokana para auliya. Amin, ya rabbal alamin. Pon, terrossaghi carèta. Laju ètanya'aghi bi' Malaèkat Jibril, "Pola dhika onèng mencintai kiyaè, ulama, guru, bâli?" "Enten. Kaulâ ghun pèna' cinta ka biduan-biduan." Napa polè sè tari napa, nya? Tari apa, ya? Tari petir. Tari kopi, bâdâ berarti. Bâdâ bhâsa Republik Kopi. Ngghi. Subhanallah. Ajunan onèng, kopi nèka sè menciptakan sè. Pancèn bâdâ carèta-carèta kopi nèka dâri Afrika. Tapè saongghuna sè nemmo kopi sebagai minuman sè berkhasiat bân energi nèka min kabairis sufiyah, termasuk pembesar-pembesar ulama tasawuf sè anyama Al-Arif Billah Al-Qutbir Rabbani Abul Hasan Asy-Syadzili. Ngaghâli nonki, Abul Hasan Asy-Syadzili nèka termasuk ulama-ulama pembesar ilmu tasawuf. Selevel sareng Imam Ghazali, sareng Imam Abul Qasim Al-Junaidi, Abul Hasan Asy-Syadzili. Para tarètan, nèka sè nemmo kopi. Beliau lahir tahun 530 berapa sih? Hijriah, para tarètan. Nah, beliau nèka sè menemukan racikan buah kopi dhâddhi minuman. Kaangghuy napa? Sopajâ kaangghuy bisa matakma' di antara khasiatta bisa makowat tangè. Sopajâ kowat qiyamul lail, maka ngènom kopi. Akhir ètèro bi' ulama tasawuf sè laèn. Habib Abu Bakar bin Salim, nèka ulama rajâ, habaib onèng sadhâjâ. Abu Bakar bin Salim, wali kutub. Beliau di antara kekeramatna è bâkto maso' ka negara Yordan. Bâkto ghânèka è Yordan teppa' kerrèng, abit tadâ' ojhân. Saèngghâ masyarakat bânnya' sè kahausan, bânnya' bayi sè kakorangan ènoman, asupan gizi, bânnya' orèng sè hamil sobung omor. Habib Abu Bakar bin Salim maso' ka Yordan, langngè' ètoding. "Ya sama, amtiril laban, Abu Bakar bin Salim dakhala Adan." Artèna napa? "Eh, langngè', ojhâna susu." Karna Abu Bakar bin Salim maso' ka kota Aden. Ta' dântè' abit, langsung ojhân susu. Oh, ka iyâ, masyarakat senneng, ember, tèmbâ, ghâbây bâddhâ, wah, aja. Ngara tadâ' tèmbâ la ngara tadâ'. Palèng ghi' polèn beddhus para tarètan ghi. Bâddhâi kabbhi nèka Habib Abu Bakar bin Salim. Habib Abu Bakar bin Salim nèka segghut ngangka'è tamoyya kopi. Tapè bânnè kaangghuy begadang, Bre. Kaangghuy sholat malem sopajâ tangè, taqarrub ka Allah sopajâ tangè, qiyamul lail sopajâ tangè. Tapè samangkèn minuman kopi nèka pon dhâddhi minuman spesial manossa sadhunnya. Ngaghâli nonki, nèka pong neng negara Republika Kopi, kaulâ carèta kopi. Bahkan kopi nèka pon bisa kennèng koca'aghi dhâddhi napa ghi, lambang persahabatan. Ghi napa bhunten, bânnya' biyasana orèng katemmo bi' kancana, "Ai, bilâ ngopi abhâreng, kèna?" Nah, nèka tanda persahabatan. Atabâ jhughân bisa menjadi media kaangghuy menengani konflik, terutama musim pilkada. Buka iyâ, Bu. Bupati mokka' kopi bhâreng. Ngopi bhâreng bi' kiyaè. Atabâ politisi laèn ghi' sanèka kèya. Atabâ satatangghâ'ân atokar bâdâ sè aomong, mara jhâ' theng-matettheng. Jhâ' emosi, ngopi ra ghâllu marè aomong tennang areng-bhâreng. Dan artèna kopi kadhâng-kadhâng bisa menjadi media konflik. Bahkan kopi pon dhâddhi komoditas ekonomi sè luar biasa. Bân ngaghungè prospek sè luar biasa, ma' cakan nemmen kopi, na, ca'na. Nah, ghâli marè ta' lo-molo sapè berarti. Dhâddhi, dârâmma para tarètan pon dhâddhi komoditas ekonomi samangkèn. Sekitar lebih dari 50 negara sè pon membudidayakan tanaman kopi. Termasuk Indonesia, nèka termasuk negara sè ternama produsen kopi, bersaing kalabân Brazil bân Meksiko. Bân Indonesia bânnya' tanaman kopina bâdâ neng è Lombok, bâdâ è Sumatera, neng è napa nyamana? Jhughân bâdâ è Bâdâ Bâsa porè. Nah, dhâddhi non ghi bânnya' samangkèn budidaya kopi. Cuman, mon ta' sala, jenis pohon kopi sè terkenal nèka Arabica bi' Robusta, nèka sè terkenal. Tapè è Binggong bâdâ duri, bâdâ kopi nyamana kopi duri, ta' kèra onèng, ya. Karena è Bremme', è Krocil nèka kènè. Coma bâdâ neng bungkal. Rajâ padâna bâuna, padâna bungkana duri. Rajâ berarti. Sè andi' nèka alumni. Pancèn lambâ' isaraè ka seppo. Ajiyâ bâ'ân apa, bungkana kopin. Anu, ya, apa, pelihara sopajâ bisa èènom sampè' ka santoron lagghu. Sampè' samangkèn bulâ èkèrèmè kopi duri ngènè kan bisa. Na'-ana' berarti. Oh, nyaman, nyaman berarti. Lebih nyaman bi' duri. Bahkan bâdâ sè ngoca'aghi kopi nèka juga mempunyai khasiat meminimalkan resiko penyakit kanker. Jantung, ya, abit nèka, mulai nèka. Jantung, empedu, para tarètan. Kopina lho, saompama bisa kencing manis, ghulâna bhidhâ, para tarètan. Jadi, nèka kok è samping matangè nèka, Bro. Sè ca'na Gus Ipul, Wasekjen PBNU, sè abingungaghi kopi susu. Kopi matangè, susuna matèdhu. Aghellâ'. Para tarètan, para hadirin hadirat. Pon, pon, kaulâ abâliyâ polè ka Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili. Ghândhu', maghellâ' la. Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili nèka sè aghâbây kopi, non. Sè aghâbây kopi nèka sè menemukan pertama, sè langsung terkenal di kalangan ulama-ulama sufi, Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili bân nèka wali kutub, salevel sareng Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Nèka Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Al-Qutbi Rabbani, padâ-padâ wali kutub. Ghuruna Syekh Abdus Salam nyamana. Abdus Salam bin Masisi, nèka wali kutub kèya, para tarètan, para hadirin hadirat sekalian. Pon kaulâ mundur ka carèta ghellâ'. Nèka sakalowar, berarti bân saèngan. Ètanya'aghi bi' Malaèkat Jibril, "Kenapa ponna Allah, mon bâ'na ta' tao cinta ka wali? Pola mè' nyamana bâ'na nèro nyamana wali, nèro nyamana ulama, atabâ pola mè' andi' nasab ka ulama?" Jâwâbbhâ, "Enten, nyama kaulâ Pa' Cerigel." Adâ' wali nyama Cerigel. Kèyaè nyama Cerigel, ghi' tadâ' kèya empa' nyama. Al-Mukarram samangkèn bâktona marèngè mau'idhah Al-Mukarram Kèyaè Haji Cerigel. Anta' lebur para tarètan. Nèka coma conto para tarètan. Ternyata bhunten jhughân pas bi' Allah èpakon atanya malaèkat Jibril. Tanya'aghi polè Jibril. Pola dhibi'en tao cinta dâ' ka orèng sè cinta ka ulama. Rahajo saamponna ètanya'aghi, èjâwâb bi' kabulâna Allah sè pon ètonton ka naraka ghellâ'. Bo èngghi, mon ghânèka èngghi. Kaulâ senneng cinta dâ' ka orèng tatangghâ kaulâ sè lakar cakang entar ka ulama, cakang entar ka auliya. Maka dhâbuna Allah, "Tegghu' tanangnga Jibril, tonton ghibâ ka sowarghâ, bi' engko' dusana èsapora karna cinta dâ' ka orèng sè cinta dâ' ka para ulama." Ghâli manggi para tarètan, para haji. Mèlana kaulâ bân ajunan asokkor, non. Ngaghungè nè'mat iman Islam, akidana Ahli Sunnah wal Jamaah, khususnya An-Nahdiyah, bangsa Indonesia sè èparèngè anugerah sareng Allah aropa kebiasaan, tradisi bân bulângan dâri para orèng seppo, dâri para ghuru, kaulâ bân ajunan èpakon jhâ' jhâu-jhâu sareng kiyaèna, sareng para ulama, ulama sè solihin. Nah, ghâli manggi para tarètan, para hadirin, hadirat sekalian. Abul Hasan Asy-Syadzili jhughân adhâbu, Al-Imam Al-Qutbur Rabbani saporana. Waliullah Abul Hasan Asy-Syadzili, kaulâ nerrangaghi iyâ neng posoken nèka dhâbuna, tapè bi' kaulâ ta' èterrangaghi kabbhi. Sèttong bâkto Al-Imam Abul Hasan Asy-Syadzili nèka onèng amèmpè Rasulullah. Bânnè amèmpè, nèngalè Rasulullah yaqadhatan, dalam keadaan sadar. Laju beliau mator dâ' ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, ausini biwasiyatin lam tusi qablu." Kanjeng Nabi, kaulâ nyo'ona tausiah, wasiat dâri ajunan, bulângan dâri ajunan, bulângan sè ajunan sabellunna bellun onèng abulângaghi. Laju ètarèma sareng Rasulullah, "Ufidukum bisalasati khisal." Iyâ bi' engko' bâ'na èberri'na bulângan tello' hal, sè bi' engko' ta' tao èberri' ka orèng laèn. Laju Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili marèksanè dâ' ka Rasulullah, "Ahiya khassatan li am ammatan linnas?" Ponapa wasiat ka'dinto khusus kaangghuy abdhina Kanjeng Nabi, atabâ kaangghuy masyarakat sadhâjâna? Jawab Rasulullah, "Iyâ kaangghuy bâ'na Abul Hasan Asy-Syadzili bân kaangghuy sapa-sapa bhâi sè narèma sang wasiat rèya." Al-ula, "Idza hamalta subhatan litasbihin, sabbahta biha am lam tusabbih, tu'addu musabbihan." Subhanallah. Nèka bisa èlakonè, mon. Karna nèka ta' bhuto modal rajâ. Ghânjhârânna aghili. Arè kalana dhika, dhâbuna Rasulullah, ngibâ tasbih. Onèng tasbih? Onèng. Tasbih. Mon ta' tao tasbih buta, ghi. Tasbih. Sè ghâbây wiritan, ghi. Sapa-sapa orèng sè ngibâ tasbih kaangghuy maca tasbih. Andi' tasbih kaangghuy dhâggi' mon maca tahlil, maca subhanallah, èghâbây bintona. Maka dhika ollè ghânjhârânna orèng maca tasbih, tekka'a dhika bâkto maca tasbih atabâ bâkto ta' maca tasbih. Poko'en tasbih bâdâ è bâdân. Napa èkakalong, napa èghâbây ghellâ', napa ètegghu', atabâ sabâ' èkabâwâ. Ghi mon ta' neng è lengngen, ghi neng è lè'èr, atabâ ètegghu'. Mon kaulâ bân ajunan negghu' tasbih, niyat kaangghuy maca tasbih, tapè ètegghu' terros, èsabâ' è bâdân terros, tekka'a parappa'na maca tasbih atabâ ta' maca tasbih, kaulâ bân ajunan èangghep maca tasbih. Nah, jadi nanti kan modâ tasbih. Bârâmpa? 10.000? 3.000. Larangan cap opet berarti. Larangan cap grende. Insya Allah larangan pappa'an gimana ki? Papa'an bârâmpa sè matè? Ah, bârâmpa? Ghi' bâdâ sè mapa', kan? Bâbâ, bârâmpa règhâna? Nèka 3.000 la ollè tas, Bu. Kaulâ kaloppaè ta' nyebut, apa neng mobil, bâdâ gentong, berarti. Di maca tasbih kèrèng Allah. Ngaghâli non ki, sapa orèng ngèbâ tasbih, parappa'na maca tasbih, atabâ ta' maca tasbih, ghânjhârânna ajâ. Nèka nomor tong. As-saniyah, ngaghâli non ki, innal qahwata, nèka kopi, kopi. Innal qahwata ma dama ta'muha fi fika tastaghfiru lakal malaikah. Subhanallah. Saongghuna kopi. Onèng kopi? Onèng. Bârnana celleng, kecuali beri susu. Bârnana celleng. Saongghuna kopi, selama rassana kopi bâdâ è lèsan, bâuna ghi' èrassa'aghi, maka malaèkat mènta'aghi sapora ka dhika. Jadi, nyaman, nyaman aghâma. Ghi' bâdâ sè nyaman, bâdâ sè berrâ'. Coma jhâ' ngalakonè sè nyaman malolo. Lengkap, Islam nèka lengkap, non, lengkap. Sepanjang zaman cocok. Dhâddhi, selama bâuna kopi bâdâ è lèsan, èmènta'aghi sapora bi' malaèkat. Kaulâ yakin, karena kan sè adhâbu Al-Imam Abul Hasan Asy-Syadzili wali kutub. Yakin kaulâ para tarètan. Yakin, tapè kor niyatta niyat sè bhâghus. Ngopi mon niyat begadang malolo. Niyat macem main domino. Masalahna laèn. Nèka bhârâng bhâghus èghuna'aghi kaangghuy ta' bhâghus. Tapè ngènom kopi tojjhuna kaangghuy tangè sopajâ seggher aroko' ma' nyaman. Kaulâ termasuk orèng sè ta' setuju mon roko' haram. Jadi, kaulâ ètoro' ta' ètoro', kaulâ ta' bindul berarti. Cuman mon santrè bi' kaulâ èharamaghi berarti. Kaulâ ngoca' ka santrè, "Jhâ' ro-nèro kiyaèna." Bân ghi' dhâddhi santrè, kala' nyamana dhibi' kiyaèna. Dhâddhi, para tarètan, nomer tello', mè' kaulâ singkata. Dhâbuna wasiyatta Rasulullah ka Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili, "Julusuka indal wali min auliyaillah, walau ka halbi syatin, au ka syajji baidatin, khairun laka min an ta'budallaha fi zawayil ardi, au ila an taqatta'a adhuka irba-irba." Ju'-toju' bi' bâllina Allah. Ju'-toju' bi' ulama'na Allah. Ulama sè al-amilin as-solihin. Sè èlmona èdhâsarè kalabân taqwa Allah ghellâ'. Ju'-toju' tekka'a sakejjhâ', padâna merres susu, padâna mecca tellor, kan sakejjhâ' berarti. Lebbi bhâghus ètèmbhâng ibâdâ neng è seluruh penjuru bhumina Allah, atabâ ibâdâ karna abiddhâ sampè' bâdânna togel-togel. Nèka lè mangkèn, subhanallah. Nèka di antara kamoljâ'ânna, fadilana amoljâ'aghi para ulama, napa polè para auliya. Moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ bân ajunan termasuk kabulâ-kabulâna Allah sè ngaollè barokana bân karomana para auliya, syafa'atta Rasulillah, saèngghâ bhâdhân kaulâ bân ajunan barokah omor, barokah amal ibadah, barokah rejhekkè, barokah keluarga, terutama langkong-langkong barokah amal-amal kabhâghusânna, saèngghâ akhèrra ngaollè husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Kèra kaulâ nèka sè bi' kaulâ bisa èpadâpa', moghâ-moghâ dhâddhiyâ maslahat bân manfaat, baik kaangghuy abâ' bhâdhân kaulâ, jhughân ajunan samadhâjâna. Amin ya rabbal alamin. Bisirril Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Parènta, parènta. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma taqabbal wa awsil thawaba ma qara'nahu wa ma talawnahu min suratil Fatihah wa min surati Yasin wa min suratil Ikhlas wal Mu'awwidhatain wa Ayatul Kursi wa ma hallalnahu wa ma sabbahnahu wa ma astaghfarnahu wa ma shallainahu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al thawaba dzalika kullihi hadiyatan wasilah wa rahmatan minka nazilah wa barakatan syamilah wa shadaqatan mutaqabbalah ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabil kiram wa ahli baiti ridwan wal a'immatil a'lam, khususan ila hadratis Syekh Qutb Rabbani wal Arif Samadani Sultanul Auliya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, wa khususan ila ruhi almarhum Al-Arif Billah Kiai Haji Muhammad Hasan bin Syamsuddin bin Qaiduddin, wa ila ruh almarhum Al-Arif Billah Kiai Haji Hasan Saifur Rijal, wa ila ruh almarhum Al-Arifah Billah Kiai Hajah Imam Hasawati, wa usulihim wa furu'ihim wa man intasaba ilaihim, wa ila abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa akhwalina wa khalatina wa a'mamina wa ammatina, wa ila jami'il arwahil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, khususan ila ruhi almarhum Haji Husain wa ila ruhi almarhum Ustadz Haidil Muhtaram. Allahumma ij'al dzalika fidaan lahum minan nar, wa hijaban lahum minan nar, wa sitran lahum minan nar. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum, wastur uyubahum wa tub taubatahum wa taqabbal a'malahum, waj'alil jannata ma'wahum wa madkhalahum. Allahumma ij'al qabrahum raudhah min riyadil jinan, wa la taj'al qabrahum hufratan min hufarin niran. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi hurmati Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.